Hanyuma nk'umukozi umwe muri mwebwe musanzwe mumenyereye, nitwa Ndikumana Jonathan, abasanzwe ndi umwe mu bakozi uku nyene ubona turi ngaha bakorera ku ma chantier, nk'umu chef de chantier. Rero nk'uko umuyobozi wacu yababariye, turi ngaha mu buryo bwo kugira ngo tumenyane canke nk'uko yabibasiguriye. Rero intumbero nyamukuru niyo gusa, mugabo nk'abakozi dukorera ku ma chantier, turabanza gushimira umuyobozi wacu kuba yadukoranije ngaha akaba yumvira iki kintu. Mumfashe tumushimire. Hanyuma nk'uko bamwe bamwe benshi tubimenyereye, ikindi kintu twamushimira ko canke jewe mbere nonavuga camfashije, ari naco kiriko kirafasha benshi muri twebwe, ni rya shure yavuga canke ya mashure yavuga ari mu ishirahamwe ryacu ya BMBC adufasha. Jewe ngira nce ku ntangamara y'ayo mashure ari mw'iri shirahamwe. Hariho ishure ryigisha abayede kuba abafundi, benshi muri mwebwe bararizi. Turafise kandi ishure ryigisha abafundi bashasha binjiye kuba abafundi bashoboye gukora akazi nk'uko abakozi bo muri BMBC bakora. Ni ukuvuga umufundi mushasha arigishwa gukora nk'uko dusanzwe dukora nyene, n'iryo ni ishure. Hariho ishure ryigisha abafundi canke abandi bantu babaye abizigirwa kuba aba chef de chantier, n'iryo nyene rikaba rihari. Hakaba hari n'ayandi mashuri yigisha abakozi bo mu biro co kimwe n'abandi bantu bari hejuru yacu. Rero ayo mashuri yose ni kubw'ineza yacu, turashima cyane ico kintu nacone. Rero nk'uko turi ngaha twese, nta muntu n'umwe atohimbagwa nuko aho yatanguriye canke aho yinjiriye. Nk'akarero, nka jewe ku ruhande rw'iwanje, ninjiye mu ishyirahamwe ndi mufundi asanzwe mutoya, ariko gushika ubu, kubera ko naciye muri ayo mashuri yose, ubu urabona ko mpagaze ngaha ndi umwe mu bashefu bakorera muri iri shyirahamwe ryacu. Ni ukuvuga iki rero? Ni ukuvuga yuko impanuro campa mwebwe abakozi dukorana, cyane impanuro yuko umuntu wese urwego ariko aho ari asabwe kwigishwa canke amaze kuja mu bantu bigishwa, niyemere yigishwe, kuko twese turigishwa kandi tugatera imbere. Rero muri make turashima cyane. Kandi ikindi naco, nibaza yuko nk'uko mumaze kubibona, abantu bari ngaha benshi ni abantu binjiye mu ishyirahamwe, baba ari abayede, benshi basigaye ari abafundi, baba ari abafundi, benshi basigaye ari abayede. Ni ukuvuga ko rero kuba uko kuntu umuntu aza ari umuyede, akaba umufundi, akaduga akaba umushefu, akaduga mbere agasigara akora no mu biro, kuko hariho abantu nzi batanguriye ku masha ari abayede, baraba abafundi, baraba abashefu, baraja no mu biro, ubu bakaba bariko barakora ari mu biro, kubera baba basanzwe baje muri entreprise bafise ubumenyi canke ubushobozi kanaka. Rero ivyo bintu ku bwanje, ku bwacu twese nk'abakozi twese dukorana, turashima uko kuntu hari iyo ntunganyo y'ukuntu twese dutezwa imbere. Nk'uko rero biri, nta muntu n'umwe, nk'uko babivuze, adakora akazi agakunda. Mu gihe rero umuntu akora akazi afise uwundi mutima hariya hirya, agira uko, ni vya bindi rero tugira ingorane. Uca usanga umuntu mu muryango wiwe atewe n'ubukene butuma adashobora kwiteza imbere kandi akorera amahera menshi. Biba bihambaye rero igihe umuntu ariko arakora akamenya ukuntu apanga, nk'uko umuyobozi wacu abivuze, ukamenya ingene upanga mu rugo iwawe n'ingene upanga ubuzima bwawe. Ivyo bintu igihe tuzobigenza neza bizoba ari vyiza. Ni impanuro ndiko ndaha abakozi bagenzanje, kubera yuko inzi ukuntu dukora, inzi kandi n'ukuntu dutera tuja imbere. Nidushire rero umutima ku kazi, dushire umutima ku bikorwa, ntidushire umutima ku majambo no ku bintu abantu bavuga, kubera yuko uko turi ngaha. Dukurikije uko umuntu avuga canke ivyiyumviro vy'abantu, woshobora gusanga hariho umuntu ariko arakurikira ibintu canke ivyiyumviro vy'uwundi muntu bitari vyo, mugabo mu gihe dushize umutima ku kazi bikagenda neza. Rero muri make, igihe twubatse ibintu dufise umutima uri hamwe, twubaka ibintu vyiza kandi tugakora mu buryo bwiza, tukaba bizigirwa, tugatera tuja imbere. Rero muri make, nk'abakozi bakorera ku ma chantier, turashimira cyane abayobozi bacu ukuntu mutwizigira mukaturonsa, mukatwizigira mu kuduha akazi, kandi mbere mukanatwizera mu kubandanya muturondera n'ubundi buzi hirya no hino. Ivyo bigatuma natwe twiteza imbere nk'abakozi bakorera ku ma chantier. Muri make, ico nico twoshaka gushima, nico twagomba gushikiriza. Murakoze. Iyo twubatse, twubake neza na BMBC.